Yawqha navluf dawqcawq puq ma de. Yawqha navluf dawqcawq puq ma de. Yawqha navluf dawqcawq puq ma de. Ngaq tersar gaqlar mya laq. Ngaq tersar gaqlar mya laq. Ngar tiq-aer tsaeq-a de jawr tawq de. Ok, ngaq tersar gaqlar. Ngaq tersar gaqlar mya laq yaqnyir deuq. Jawr tawq de. Ok. Lar ursawq nar lawr, lar ursawq nar. Ngaq tersar gaqlar nar ngaq tersar gaqlar mya de laer bofdav laf naeq laf-ar lawq. Maqngeur nar khawfni saqlaqma-anr ngaq tersar cuiv taef nya laer ngaq maernar cuiv lar dav naeq siq laer nar khawfni bof laf nya mae de. Maqngeur nar khawfni สติกเกอร์ toeq laf maqngeur nar khawfni dawqcawq puq ma de jaer, dawqcawq puq ma de laer bof laf nga. แสดงว่าได้ยินเสียงใช่ไหมคะ Ngaq tersar gaqlar mya laq. ได้ยินชัดเจนครับ jaer, tov lar bi buf kov laf mawf mya aer ma lawr. Gaqlar mya de. Saqlaqma-awr jaer, ได้ยิน jaer, ได้ยิน. Guiqlanq ma de, tov lar buf kov naeq laf-awq lawr. Ngar khawfni yasiq nya paq lawr, gaqlar nga le lawq. Khofsiq dovle nae yawqha navluf dawqcawq puq ma de. Iqnan khawfni lawr. Yaerdawq nar-awr sardawq ghov-eu aryamq lawr ngaq nae tsaqlar nga lawq. ดังนี้หนึ่งครับ ดังกว่านี้ เหรียญนี้เหรอคะ หมายถึงว่า อ๋อ เอาดังนิดหนึ่ง อ๋อ gaqlar mya laer nar tiq laer toeqdav laf jer. Tov lar bi ngaeq mawf. Ngar khawfni-eu aqjeq ngaeq-aer pyeuf-ir ma. Gaqlar nar tiq laer toeqdav laf. Tov lar ya ngaeq nga-awr, gaqlar nar tiq laer toeqdav laf-awq laer aermawf jeq pyeuf nga lawq. Tiq tiq laer toeqlaf nga yawkawf. Dawqcawq puq ma de saqlaqma-awr jaer, dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma de. Dzeurlaf-eu khof hawr-eu heukhof lawr. Dzeurlaf ngae lawr, dzeurlaf khof baenae วันที่ 29 nar tov laer ngaeq nga. 29 ngae nan, 29 ngae nan lawr, 29 ngae nan, 29, 30, 31, 1 laer oeq nan keuvni ngamaf irkanr ya of-ir-eu lawq. Ngamaf เจ้าหน้าที่ deuq lawr, irkanr ya of-ir laer laqkhaq caer lar. Irkanr ya of-ir-eu, ngaq gharduq nar yawduir mar muiq nya. Aqjeq mirnae aernar, yawqjir, ngar pyaeq-eu yawqjir nae lawr, ngaq da ngaq ma ha ngaq nyir aq ha nae cawq ya cawq taf-ir nar, puya deuq nae khawfni cawq ya cawq taf-ir laer, ngaq gharduq nar yawduir mar muiq nya lawq. Hawr, nawmaf lawr aqgeu deuq jawr-iq เข้าดาวน์ ngae mir maqngeur nar khawfni aqjeq-a 31 ngae mir lawr. Hawr ngae mir aqgeu deuq baenae jawr nae yawqha pyaq nae aryamq ymq ir laf maqngeur nar khawfni dawqdae ghaq ir laf laer khawfni bofdav laf nya mae de. Ngar khawf siqnya mawf mya lawr, uqshoe ngaq-euq garkawv janaeq ma lawr, ngar irkanr of-ir nae ngaq da ngaq ma nae aryamq ymq ir-eu, ngaq nyir aq nae aryamq ymq ir-eu laer lawr. Nawqha aqgeu deuq ir maqsiq-aer lawq. Irkanr jawr ma laq, irkanr jawr nae guiqlanq sar sar maqngeur nar khawfni yawqha pyaq nae tiqkawv lof jawr nae guiqlanq sar sar jawr ma laq. Tov lof khawfni แบ่งปัน laf nya mae de. Ngar khawf siqnya mawf mya lawq. สวัสดีปีใหม่ค่ะ jaer ขอให้พระเจ้าอวยพร ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกคนเลยค่ะ Yawqghaq navluf Miqyaer bosav de. Nar, yawshuif shuif laer iqnan ngamaf เจ้าหน้าที่ deuq lawr. Ngar jir tiqkawv lof-aer jir nae-aer guiqlanq shar shar-aer jawr ma. Awr, yawqha pyaeq-a, yawqjir nae-aer-awr, yawmuiq ngar yawmuiq, yawmuiq ngar de, yawmuiq ngar aqjeq mirnae nar, tiqkawv koflan ni lawr, tiqkawv koflan ni tiq ghaq tiqgar yajawr-eu tiqkawv lof ghoflar-awr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar shar-aer, yawqha pyaeq yawqjir nae aryamq ya yuflar-euq lawr yawduir mar muiq nga de. Uqshoe ngar jeq ngaeq laer ghae-aq, aqjeq nga laer nar iqnan lawr, aryamq tiqhaeq ymq-awr nae, เจ้าหน้าที่ deuq nae lawr, เจ้าหน้าที่ deuq nae jaq-iq wa-eu, irkanr of-ir aqjox ghae nya maqngeur nar khawfni dzeurlaf ngae aqjox ghae nya nar heukhof ngae aqjox-aer arpyar daqtaq le laer lawr. Nar, ngaq nae Ngaq nae arpyar daqtaq nar beu aqjeq Miqyaer ngaq-anr baenae aqjeq laer nga laer nar, dzeurlaf ngae khof-eu mirnae teunav nav-aer เต็มที่ laer lawr, teunav nav-aer เต็มที่ laer yawqha yawqha khawfni siqlar nya. Teunav nav-aer เต็มที่ laer Miqyaer-euq gar mr-aer teunav nav-aer เต็มที่ laer maqya janrnya siq laer lawr. Teunav maqtser ya janrlar nya laer, heu nar beu ngaq-euq dream nga lawr, Miqyaer nae ngaq-anr baenae aernaeq laf-euq lawr. Nar heugar nae taf nar beu Miqyaer nuideuq-anr baenae dawqpae taq maqngeur nar khawfni yawqjeq yawq-anr baenae dawqpae taq-ir, Miqyaer ardanqbae ghaq maqbi pyeuf ni, yawqjeq yawq-anr baenae aqjox ngae paq nga taqhuiq-ir-eu teujer dzaq-anr baenae yawmyaq nya laer yawqha yawqha khawfni teulof-aer ประเมิน ma lawr. Teumirnae heukof arpyar nar aqjeq nga laer nar, Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav lar-awr nae Miqyaer nae-aer teunav maqtser tsoftsaf nya larni laer teulof-aer arpyar daqtaq ma ngaq gharduq lawr. Teumirnae ngar aermawf-eu jeq nar aqyuif aqnyir deuq, arpyar daqtaq-eu teu nar lawr, aqjeq muiq nga laer nar, yawqha ngaerlar ngae, yawqha yawqha toeqmaeq naeq-eu jeq pyeuf-eu lawr, toeq bi noeq-ir-eu jeq pyeuf-eu lawr, ngar heulof-aer arpyar daqtaq-iq de laer lawr, teulof-aer lawr, teulof-aer arpyar daqtaq nar lawr, heulof-aer noeqmawr-ir nga. Yawjeq majeq, ngar tiqjeqpaq baenae, or, tiqjeqpaq baenae aryaer taqhuiq dzeur nar, or, ngar teulof-aer arpyar daqtaq-iq de laer lawr, teujeq dzaq baenae lawr. Teumirnae ngar aermawf-eu jeq nar lawr, aqyuif aqnyir deuq, nawmaf khawfni lawr, dzeurlaf-eu jeq bi dzeur-ir khawf-a, dzeurlaf-eu khof heugar, dzeurlaf-eu khof heu lawr, nawqnae khardaef yaf-eu yawqjeq navluf aqjeq maqkaq, maqtsaq nya yawlaeq nya laer aernar lawr, teulof-aer noeqlar nar lawr, byaerdzae yaf khawf-a, yurkhof laf-anr nae taqnoeq, taqnoeq lar. Aqjeq mirnae nar, nawq-anr baenae maeqshi paw maqbi le ganr nyani gheu taeqlar-eu jeq pyeuf-a khoer lawr. Aerkhawfni ngar aermawf-eu jeq nar, dzeurlaf-eu jeq-anr baenae maqnoeq ni bi dzeur-ir khawf-a, dzeurlaf-eu jeq bi dzeur-ir-awr. Aerkhawfni maeqhu paw aqdui nae arpyar daqtaq-eu lof-aer tiqghaq navnav yawmyaq jeq arpyar daq nya mya lawr. Miqyaer-euq dawqpae dzanr mawf nya meuq nar khawfni Miqyaer-euq gar mr-eu laejae mawf nya yawmyaq jeq jav mya lawr. Tiqghaq tirghaq arpyar maqdur ler-a de. Maeqshi paw-euq arpyar khoer baenae hawtsov-awr nae le ganr ngae khar uiq laer teulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Ngar khawfni laejae-eu ma laer teulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma lawr. Ngar taef lawnmr, yawqha nuinoeq yawqha-eu ghaq, yawqha nae daqtaq lof-aer taef geuf lawnmr, ngar khawf yawqha yawqha teulof-aer taef geuf nae le nar ngar khawf maqbaeq ler nya yawqha yawqha lawr. Aerkhawfni aqjeq nga laer nar, Miqyaer aqdui nae yabi can nga. Miqyaer aqdui-anr yabi sheuqghae nga. Aqdui Miqyaer sheuqghae maqngeur lawr. Miqyaer aqdui-anr yabi sheuqghae nga. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-aq baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer-aq yawqjeq navluf pyeuf-eu Miqyaer pyeuf mirnae, aqdui aqgeu ngae maqkaq Miqyaer aqdui-anr maeqshi, aqdui-euq maeqshi jawr nae Miqyaer nae bi sheuqghae nar, aqdui aqlaer lawr, aqjeq laer kur-a, arjir nae yawqha-euq zaq-anr baenae laer, aqjox ya ngaq le, durlae lof-aer lawr, hawsav-eu lof-aer Miqyaer khawf aqdui baenae teulof hawsav naeqlaf laer teulof ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Ok. อ๋อ เข้าดาวที่บ้านครับเจ โอเค ดีแล้วค่ะ Ngaq-euq nymrdanq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf de jer. Ngaq-euq nymrdanq zaqciq-eu laer tsaqlar taq-euq mae. Awr, ok, guiqlanq ma de. Guiqlanq sharcaw-eu jeq maeq ter bofdav laf naeq ngaq nyir neu barjeq lawr, artsaq saq-aer ngae guiqlanq sharcaw nya paq-aer lawr. Awr, tsaqlar nga laq, or, laqkhaq cawcaer ma de. Ngaq nyir-aq, aqjox ya ngaq le, ngaq nyir-aq-euq pyaeq-aq lawr. Aqcu laer ya ngaeq-a laq? Ngaq nyir-aq, teulof ya ngaeq mae laq? Kawqni bawder lar mae, heusiq nar bawder ler mae. Aqli ya ciq nga laer teulof-aer nga lawq. Teumirnae ngaqda khawf laqkhaq caer, ngaqma khawf laqkhaq caer, ngamaf gharduq khawfni laqkhaq caer mya laer teulof-aer naeq ma. Aqjeq cawba nya nga laer ngamaf khawfni aqyawf, ngaq nyir ya baenae lawr. Ngaq nyir aqli-a de, aqli aqbur maqnga de, aqli lawr. Ngar 20, aqnymr 23 khof dafler laer nga lawr. 23 khof le ur laer gar ngaq nyir-aq nar, 22 khof baenae le ur laer nga. 22 khof baenae le ur laer nga. Aqyawf khawfni, aqyawf khawfni, aqda da lar mae. Zaq nyiq ghaq jawrle shaw mae. Teumirnae laeq-ir-aq, laeq-ir-eu aqjox ngae paq nga, ngaq nyir-aq aqli ghaq lawr. Laeq-ir nmr laeq-ir mae de, laeq-ir mae. Aerkhawf ni laeq-ir khoer-aq bi laeq, bi janrlaeq-eu laer maqngeur lawr. Aerkhawf laeq-ir khoer-aq bi dzeur-ir-awr nae, aqyawf mirnae ghaq aqjox bifnaeq nya-awr nae aqjox-aer gheu tur laf nya paq nga laer ngamaf khawf laejae nmr ma lawr. ทำไมซื้อเท่จัง jer. อันนี้นะคะ เสื้อ aqyuif gar baenae yaerbof cawv le-a lawr, yaerbof cawv le-eu khoerghaq nae bi guf naeqlaf-aer lawr. Amen ครับ jer. Ok, tov nar, dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma-awr, dawqcar tiqbymr narhaq-ir-awr nae, nymr dawq ngaq jir mir uqkuq lar taef-a. Dawqcar heu bymr nar beu yawqjawr navluf narhaq mae, yawqjawr navluf aqjeq nga laer nar dawq ngaeqghae-eu yawshuif shuif laer heukhof lafkhoer Miqyaer nae dawq ngaeqghae-eu jeq aqdui hageuf lar kar-eu awr. Ok. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae, nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr, nawr jawrpaw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. Yahweh Miqyaer, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlaf. Yahweh Miqyaer, nawq myavpyawr nae ngar khoertav yawshaef byanaeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf. Yahweh Miqyaer, nawq-euq myavpyawr ngar dawqpaw ciqpyawr le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeq laf. Aqmeq, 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 aqmeq. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr dawqcar nar, arnavni aqjox ngae paq nga, armyav pov narhaq khawfni maqbui-a lawr. Ngaq gharduq nar tuvlur ghae nya-a lawr. Ok. Haleluya jer, haleluya. Ok. Aqmeq, aqmeq jer, shalom. Ok, shalom, shalom. Ok. Yawqha navluf Miqyaer nawq-eu mirnae dawq ngaeq-awr nae yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf taef-a de. Heukhof lafkhoer lawr, 2023 heukhof lafkhoer arlawq ardanqbae-awr nae arsaq saq ngae keuvni Miqyaer-anr bae nae haergaq-eu tsawrhaq Miqyaer yawmuiq-aer sheuqdzeur naeqlaf taef-a lawq. Ok, teumirnae iqnan ngar maeqlar-eu heu nar lawr, maeqlar-eu ghaq tiqkawv lof yurgeuf lar-eu heu nar, aqjeq garkawv nga nar shaqzanq daq-eu garkawv naeq-a lawq. Tiqghaq nar nar, yawmyaq ghaq tor mae lawr, aqjeq mirnae, dzeurlaf ngae aqjeq mirnae shaqzanq yadaq saef gar dur maqsiq mya-aer laer lawq. Aqjeq ngae ba-euq aqpiq tsawrmawq aqbawr tsawrmawq deuq beu haeq laer gur mae lawr. Hir laer lawr, aqjeq yadaq saef gar dur maqsiq mya-aer laer lawr. Nar, ngaq gharduq lof-aer ngae ba yaqyaq tir ngae haeq laer noeq le. Laer aqyawfmaf manr-eu teu lawr, yawmanr mirnae lawr, hir laer manr mae lawr, tiqghaq navnav lawr. Aqyawfmaf teu teunav nar noeqshaq laf ler teu teunav nar ghawrmawr ghawrmawr-aer lar lar, tov lawr noeq-awr-iq dzeurlaf ngae lawr. Nar, aqjeq nga laer nar, huiqlar-awr nae yawqha yawqha yajanr ngae lawr, yawqha yawqha jeqsiq lar nya nar, lafkhoer paw anr-eu jeq khoer lawr, yurdov mawf-eu lawr, yurdov mawf-eu khoer tov lof manr nga laer yawqha yawqha tov lof noeq lar nya lawq. Narhaq maqmya de. Nawnyaf-anr Miqyaer guiqlanq, luf-eu guiqlanq ma de, guiqlanq ma. Ok. Heukawv-a lawq, heukawv. Shaqzanq daq-eu laer aer-eu heukawv-a lawq. Aqcawq ma, uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer lawr, uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer, yawmyaq pov tsawrkhav arcuiv kavlar deuq lawr, tsawrmawq mawq-ir deuq nar beu uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer manr mae lawr. Nanrmanr nar khoerngae ba zaq zaq tir zaq pyeuf mirnae teunav nar maqsiq nya mirnae ir aqjeq manr saef-a ler teu laer ngaeq-aer manr, ngaeq-aer manr-eu khoer lawr, yawmanr nar armawr aqyawf teunav nar noeqshaq laf ler teu laer lawr, teunav keuv noeq haw-aer le ngar de. Nar uqshoe aer laf ngar huiqlar-awr nae, ghawqdoer doer nar beu tov lof tiqjeq laer, barjeq lawr ghawqdoer doer khoer bi taqler mawf lawr, bi taqler mawf khoer tov lof-aer aqduimaf beu dzanr mya lawr, yawqha navluf dzanr mya lawr. Nar-eu ngeur mya ngeur laer lawr-eu tov lof-aer, nymr-anr siqlar taef nya-a lawq. Ok, iqnan ngaq nae ghaq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar heu nar beu shaqzanq daq-eu laer aer-eu heugar nae nga-a lawq. Ok. Ardanqbae ngae-aq ngar khawfni aqjeq garkawv maeqpaq nga, aqjeq garkawv tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-ir paq nga laer, aqjeq garkawv tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-ir paq nga laer tov lof-aer noeq-aer lawq. Nar, ir laer yawmyaq pov, ngaq-anr khawfni aer ma, ngaq-anr khawfni yawqhar yawqha shaqzanq keuvle ngae, tiqjeq-aer maqngeur nar tiqjeq-anr daeqlaef-ir nya. Yawqhar yawqha maqnoeq ni lawr. Yawqhar yawqha-anr maqnoeq keuvni tiqjeq-anr maqngeur nar tiqjeq-anr mirnae daeqlaef-ir-eu khoer yawkawr nya. Teumirnae ngaq lof-aer pyeuf-eu tsawrhaq jawr mae laf ler teu laer noeqnoeq-aer tiv-aq laer ma de ngar khawfni lawr. Ngeur khawf ngeur jeq nya teu laer. Aerkhawfni iqnan mawrlar-eu tiqjeq khoer-aq, shaqzanq khoergar nae lawr, aqjeq yamawr aqjeq aqjox ghae-awr aqjox ghae nga laer aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma laer aer-eu jeq pyeuf ma lawr. Ok. Jawr tawq de. Ok. Nar beu ngaq nae arbar lawr. Ok, barjeq lawr. Jarlif ardeuv uqdzan nar, Lormav deuvma 8 deuvyaq 28 aqjeq laer taq nga laer nar, nawmaf, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer aqdui siqnya-eu ma. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae jeq. Aqyuif aqnyir deuq, yawmuiq jeq laer nar, yawqghaq navluf, yawqghaq navluf yawmuiq jeq bi keuvle mawf-eu maqnga laq? Nawr maqaer, ngar maqaer, yawmuiq jeq bi keuvle mawf-eu maqngeur nya laq, aqyuif aqnyir deuq? Ngaq gharduq khawf yawmuiq jeq bi keuvle mawf mir-a ngaq-eu beu. Yawmuiq jeq bi keuvle mawf mir-a ngaq-aq, barjeq shaqyanq jeq yawdoer jeq maqngeur-eu lawr. Nar-aq, khoerngae ba laer jav nga, ขวาร้ายซ้ายดี laer lawr. Yawjeq majeq, barjeq tav kaqtuf lawr. Gar kharsaer paenav kaqtuf nar, iqnan yawmuiq jeq dovlar nya, iqnan yawmuiq jeq dovlar nya-aer laer. Nar, armar baw kaqtuf nar, iqnan yawdoer jeq lar nya heu-aq laer yawmyaq ghaq tov lof ngaeq-eu yagaq ma laq, aqyuif aqnyir deuq? วันนี้ตา kaqtuf ข้างขวา nae laer lawr, tov lof ngaeq-eu yagaq-eu ma laq? Tov ngaeq-euq tsawrhaq khawf jawr nga. Myaqmyaq ni, myaqmyaq ni aqjeq mirnae, aqcar paw kaqtuf nar, laqkhaq caer-eu armar paw kaqtuf nar, ghawrbyaev taq nae nuisaq-eu lawr. Aqjeq mirnae, aqjeq mawrlar nga laer nar heugar nae lawr, aqjeq mawrlar nga laer nar, yawmyaq ghaq yawmuiq jeq taef bi keuvle mawf-a. Shaqjir maqngeur nar khawfni hawpaf, ghawqpaf tser-ir ngae yawmuiq jeq taef tser maqngeur nya laq? Aqjeq yawmuiq nga, aqgeu hmq yawmuiq nga, shaqjir aqgeu jaef yawmuiq nga laer tser maqngeur nya aqduimaf lawr. Maqmuiq nar tiqjeq maqgeuf mawf maqngeur nya. Maqmuiq nar maqyur mawf laer, maqmuiq nar maqdzaq mawf laer tov lof ghae maqngeur nya. Ngar khawfni paerkhanq tser ngae ngaq-anr tsaqler ni tser ma-aer, ngeur mae-aq, maqtsaqler jeq-anr ngar khawf maqtser. Aerkhawfni aqyuif aqnyir deuq heugar baenae, Jarlif ardeuv heudeuv aertaq-euq nar, aqjeq nga nar, Miqyaer aqyawf-eu, aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar ma jeq. Uqshoe aer-eu lof-aer yawqghaq navluf yawmuiq jeq bidov lar mawf-a jeq. Ngeur mae-aq, aqyuif aqnyir deuq. Nar Jarlif ardeuv deuv aertaq-euq, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-eu gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar ma. Jarlif lafkhoer heugar baenae byacaevni mawrlar-eu, Miqyaer baenae khargaq-eu tsawrhaq yawmuiq jeq laer aer-eu khoer-aq, aqjox ngae paq nga. Uqshoe ngaq nae aer-eu lof lawr, shaqjir yawmuiq, paerkhanq yawmuiq, khoernar beu aqduimaf-eu laer par laer yawmuiq laer aernar lawr, yawmuiq jeq laer aernar, par laer noeqmawr lar nya-eu jeq lawr, nyaef nya-eu deuq lawr, laer caftanr dar-eu deuq lawr. Nar Miqyaer-euq lafkhoer yawmuiq jeq laer nar peu, yawjeq majeq, saqlar paw, saqlar paw, aqjox ngae paq nga, mawrdo, jawrshar dov, nuima shar, yawmyaq jeq, yawmyaq jeq mirnae ngaeq nya mya lawr, guiqlanq saqlar paw, mawrdo, guiqlanq saqlar paw, nuima shar maqngeur nar khawfni mawrdo, jawrshar dov yawmyaq jeq lawr, heujeq mirnae aer nga. Heujeq-eu lafkhoer nae Miqyaer aqdui-anr baenae yawmuiq jeq bidov lar ma laer lawr. Aerkhawfni, Miqyaer-anr baenae yagaq nga. Miqyaer-anr maqgaq-awr, Miqyaer-anr maqsiqnya-awr, Miqyaer-anr maqhageuf tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq. Miqyaer-aq maqlavcoeq-a de. Miqyaer aqduimaf baenae aqyawf jawrgar urlarni Miqyaer aqduimaf baenae maqlavcoeq-a. Aerkhawfni aqsur-aq lavcoeq nga nar, yawqhar yawqha hawr-eu aqdui baenae muirluf-eu naeq saqdaq lawr, aqduimaf baenae lavcoeq nmr-a. Miqyaer jawrgar maqbi le ur, Miqyaer-anr baenae maqbi gaq, Miqyaer-anr baenae maqbi siqnya mawf tsawrhaq jawr-a. Teumirnae aqdui heulof ghae ngae, heulof keuvle ngae, aqdui Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer, Miqyaer-anr yawzeu baw lafkhoer, Miqyaer-anr baenae siqnya mawf-eu nuima anr-eu lafkhoer, Miqyaer aqdui-anr baenae cawba naeqlaf-eu gar aqdui yamawr-eu mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lawq. Shaqyanq yadaq ngae lawr. Aqker, irtsaq ghae ma. Ngar iqnan teunav nar aryamq maqgeuf, aqjeq mirnae aernar, yawmyaq jeq lawr, yawmyaq jeq garkawv khawfni yabar jeq mirnae lawr. Aqker, shaqyanq daq ngae aqjox-aer, shaqyanq daq ngae aqjox-aer sharnoeq-eu tsaqlar jeq aqnyir deuq. Aqjeq laer shaqyanq daq ngae aermawf-eu jeq-aq, shaqyanq keuvle ngae aqjox-aer, aqdui aqjox-aer sharnoeq-eu tsaqlar laer aer-eu jeq pyeuf nga lawq. Aqker, irtsaq ma. Te, iqbax mr-euq mirnae Keuvle-eu taef-a, keuvle-eu taef maqngeur-a jeq. Shaqzanq teu lawr, aqdui iqbax mr-eu mirnae taef-aer keuvle-eu maqngeur-a laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Aqyuif aqnyir deuq-aq, aqdui iqbax mr-eu mirnae keuvle-eu taef maqngeur-a laer, uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer, tsawrhaqzaq myaqmyaq nya-aq, shaqzanq keuvle-eu khoer-aq, ngar khoerjeq mr-eu mirnae nga, ngar heujeq mr-eu mirnae nga laer taef tor nga. Ngar mae-aq, ngar khawf tawrkhawf mirnae aer ma. Yawjeq majeq, shaqzanq tiqjeq keuvle nar, or, ngar heulof-aer janr-eu mirnae nya, ngar heulof-aer janr-eu mirnae nya laer, yawqhar yawqha daeflaef-eu jeq, yawqhar yawqha nyaefsuf ir-eu jeq pyeuf nga. Aqyuif aqnyir deuq nar, heujeq heujeq-anr mirnae daeflaef, heujeq heujeq-anr mirnae daeflaef-eu baqdanae, aerkhawf ni ngar aermawf-eu jeq nar, gar baenae Jarlif ardeuv tiqdeuv jav-eu gar baenae lawr. Jarlif ardeuv deuv nar jeq nga laer nar, Yorhaq deuvma 9 deuvyaq 23 aqjeq aer nga nar, Yeqsur heulof-aer aerkhof naeq-eu mae jeq. Aqyawf maqngeur nar-aq, aqyawf-euq aqma aqda iqbax mr-euq mirnae maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer gar mr-eu jeq aqyawf-euq daefzir-anr nae bimawr lar-eu laer khoerlof-aer bidaef le-euq mae. Heugar-euq maeqshi lawr, Yorhaq deuvma 9 deuvyaq 1-anr nae 2 teugar baenae maeqshi paw aqjeq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur zaq tiq ghaq-anr baenae nargawr lavsav taq ir laer ir nga. Nar-aq, zaqlanr deuq lawr narhaq nga. Zaqlanr deuq nae aqjeq laer narhaq nga laer nar, Sanqpaq-or laer lawr, Sanqpaq-or, teughaq iqbax mr, aqgeu ghaq iqbax mr-aq laer narhaq nga. Aqgeu ghaq iqbax mr-aq laer lawr, lavsav laer yaer mirnae lawr, aqgeu ghaq iqbax mr-aq laer narhaq nga. Nar Sanqpaq Yeqsur nae aerkhof naeq nar, aqyawf aqda khawf maqngeur-a jeq. Aqyawf aqda aqma khawf maqngeur, aqyawf khawf maqngeur-a jeq. Aerkhawf ni bi keuvle-euq khoer-aq, Miqyaer gar mr-eu jeq haeqgar baenae mawrlar nga lawr, aqyuif aqnyir deuq haeqgar baenae. Miqyaer gar mr-eu jeq aqyawf-euq daefzir-anr nae bimawr lar-eu laer khoerlof-aer bidaef le-euq mae. Daefle ngae nae, daefle ngae nae pyeuf-eu khoer lawr, zaqlanr deuq nae narhaq nga. Iqbax mr mirnae-a laq laer teudzer dzaq mirnae lawr nar, aqgeu ghaq iqbax mr-aq laer lawr. Nar-aq, Yeqsur nae aernaeq nga, aqyawf aqda aqma khawf maqngeur-a, aqyawf khawf maqngeur-a. Aerkhawf ni, aqyawf-anr mirnae heulof-aer bidaef le-euq heu-aq, Miqyaer aqyawf gar mr-euq nga laer bisiq lar-eu gharduq lawr, aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer gar mr-eu nga laer lawr, yawjeq majeq, yawjeq majeq, zaq khoerghaq-anr baenae lavsav taq nar, aqsur aq tsawrmyanr ya, Miqyaer-euq tsawrmyanr nae lavsav taq-euq baqda mirnae, Miqyaer arnavni huiq nga, Miqyaer arnavni, aqjox ngae paq nga, arnavni huiq-awr nae arnavni muiq nga laer bisiq ler-eu gharduq lawr, bisiq ler-eu gharduq heulof-aer bidaef le-euq nga. Iqbax sarpyaeq ma. Heulof-aer bidaef le-euq nga laer Sanqpaq Yeqsur nae zaqlanr deuq baenae aernaeq nga. Nar-aq, heugar, aqjeq lawrkawr-a, ฟื้นฟู ngae lafmur yamawr mya lawr, aqyuif aqnyir deuq. Aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sar ngae tiqjawr tiqghaq tiqghaq-aer garcoq-eu maqaer, nargawr lavsav taq-eu maqaer, yawmyav ghaq yamawr hae. Garcoq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq lafkhoer ghaqnaq naq-eu. Khoerkhawf ni yawjeq majeq tsawrhaqzaq heulof-aer, tsawrhaqzaq-anr mirnae bae-awr nae bidaef le ngae tiqjawr ghawqdoer maqbi doer ni bidaef, Miqyaer aqduimaf mirnae bae ngae ghawqdoer maqbi doer laer baenaeq laf laf. Maqngeur nar khawf ni taqnar taqgawr de laer aqduimaf mirnae baenaeq laf ma. Aerkhawf ni heulof-aer bae-euq khoer-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, Miqyaer-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq, aqdui-anr bimawr nyalar ni, aqdui-anr bimawr ni, Miqyaer heulof-aer bidaef le nga. Teumirnae heugar baenae aertaq-euq, iqbax mr-euq mirnae keuvle-eu taef maqngeur-a laer, zaq heughaq khawfni lawr, iqbax maqmr-eu gar nae heulof-aer bidaef le-euq khoer-aq, Miqyaer aqyawf gar mr-eu gharduq bidaef le nga laer gar baenae byacaevni mawrlar mya lawr, aqyuif aqnyir deuq. Ngeur mir-aq, nar, iqbax mr-euq mirnae keuvle-euq shaqzanq jeq khawfni jav mae laq laer nar jav mae. Iqbax mr-euq aqdui nae mrlaeq sharlaeq-eu jeq, aqdui aqpoeq jawr-ar yatawv khof mae laer aer mae lawr. Khoer khoer tiqcanr nga, khoer khoer tiqjeq nga. Aerkhawfni heugar baenae aertaq-euq nar, shaqzanq keuvle-euq khoer-aq, iqbax mr-euq mirnae taef-aer maqngeur-a de laer heulof-aer binoeq tsaq-eu gharduq nga, aqyuif aqnyir daq. Ardanqbae-eu kawv nar lawr, heulof-aer binoeq tsaq-eu gharduq, เนี่ยนะ อะไรอย่างเงี้ย ที่ปัญหาเกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะว่าเราทำบาปเสมอไป อะไรประมาณนั้นน่ะเนาะ ภาษาไทย nae aernar lawr. Teumirnae nawr ngar iqnan jav ma laq, tiqjeqpaq mirnae daeqlaef-awr nae, iqbax mr-eu baqda nya, khoerjeq mr-eu baqda nae, heujeq mr-eu baqda nae laer, aerkhawfni yawqjeq navluf, heulof-aer aqdui yapyeuf luf yaghae luf-eu heu yawqjeq navluf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-euq laer ngaq laer tov lof-aer ghaq binaeq mawf mir-a de. Ok. Ok, nyiq kawv tiqkawv nar jeq nga laer nar, keuvle-euq mirnae iqbax taqmr jeq. Ok, uqshoe nar jaq laer, uqshoe nar beu, iqbax mr-euq mirnae taef-aer shaqzanq keuvle-eu ngeur mae laq. Iqbax mr-euq mirnae keuvle-eu taef-aer maqngeur-a laer. Aerkhawfni nymr nar, keuvle shaw-euq nar iqbax taqmr laer aer nga. เมื่อปัญหาเกิดขึ้นมาแล้ว อย่าไปทำบาป ตรงๆ laer ngaeq nar lawr. ตรงๆ laer ngaeq nar, shaqzanq jeq keuvle shaw-euq nar, nawq-eu daefzir keuvle shaw, ngaq-eu daefzir keuvle shaw-euq nar, iqbax taqmr ir laer. Gar baenae, ngar beu maqyurdav naeqni ngar taer guiqgui jawr ngaq lawr. Ok. Keuvle-euq mirnae iqbax taqmr laer aer nga-eu gar baenae lawr. Nar Jarlif ardeuv, Yorbav deuvma 1 deuvyaq 21-anr nae 22 aqjeq laer aer nga nar ngar tiqpov gui ma de. Khoerngae Yorbav aer-eu, Ngar ngaqma-euq uqma-anr nae daefle ngae, tiqjeq-iq maqyurlef-eu lof-aer, shirngae khawf tiqjeq-iq maqpar yurghae ma. Yaghoe Miqyaer-aq, bif-eu ghaq pyeuf-awr, yurkhof-eu ghaq khawf pyeuf-eu mae. Yaghoe Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Garkawv heudeuq dawqtawvluf-eu lafkhoer, Yorbav iqbax maqmr-aer Miqyaer-anr yawlaeq maqdaeqlaeq-a laer nga aqyuif aqnyir daq. Ok, heunar beu, Yorbav-euq garkawv, Yorbav nar, aqjeq nga laer nar, aqyawf nar, pyurshuir shaer teu lawr, yawr duimaf-aer jav-eu tiq ghaq pyeuf nga. Nar, yawr khawf jav, cifmaeq khawf jav, yawmyaq jeq lawr. เอาง่ายๆ คือรวยพอสมควร มีฐานะ pyurshuir lafmur jav-eu tsawrhaq lawr. Nar tiqnan keuvlar ngae, aqjeq nga laer nar, naef saqdaq Yorbav mirnae lawqhaw ir, aqjeq laer mawrtoev lafmur bi toev lar laer lawr, yawmyaq jeq bi keuvle nga, shaqzanq jeq bi keuvle, yawzaq shir yawmyaq jeq. Nar yawqdawq uqdov maeqlar nar, dov nmr dov-aq, aerkhawf ni arsaq saqlar ngae-aq, heugar baenae aertaq-euq lof-aer aqyawf aqjeq laer nga nar, ngar ngaqma-euq uqma-anr nae dovle ngae tiqjeq-iq maqyurlef-euq lof-aer, shir ngae khawf tiqjeq maqyurni of ir ma laer nga. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-aq bif-eu ghaq pyeuf-awr, yurkhof ghaq khawf pyeuf-eu mae laer. Nar-eu gar baenae aqyawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr bardzaq ceuq taq ngaq siq nar, Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Garkawv heu dawqtawvluf-eu lafkhoer nae aqyawf Miqyaer-anr baenae iqbax, aqjox-aq iqbax maqtaq. Nar garkawv heulof pyeuflar-eu baqdanae iqbax maqmr ir. Nawr aer sharnoeq-awr sher, aqduimaf daefzir lafkhoer yawjeq majeq Gar baenae myaqmyaq ni aqjeq laer kur-a, aqjeq laer kur-a le, ในทีวี lafmur aqduimaf yamawr mya lawr, ล้มละลาย lafmur lawr, ล้มละลาย nar, yawmyaq jeq lawr jav mya lawr. Nar ล้มละลาย baqdanae khoerjeq janr-ir heujeq janr-ir, pyurshuir hoeq-ir maqngeur nar khawfni pafsaef yawmyaq jeq janr mya lawr. Nar, aerkhawf yawrbav nar, aqyawf shaqzanq jeq arnavni keuvle khawfni, aqyawf gharduq-aq, heulof noeq nae noeqjir nga. Miqyaer aqyawf-anr bif-eu ghaq pyeuf lawr, yurkhof ghaq khawf aqyawf mae laer lawr. Nar aqyawf heulof-aer daeqlaef-eu, heulof-aer nuima paer-eu navmaqtser-aq, iqbax khawf maqmr. Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq tsawrmyanr khawf jaceuq. Nar Miqyaer-euq yawlaeq jeq-anr khawfni maqdaeqlaef laer lawr. Nar, aerkeuvle nar lawr, aqyawf teu Miqyaer-euq lafkhoer sarjax zif-awr nae, Miqyaer-anr baenae Miqyaer-euq lafkhoer dawqpae taeq ni jawr nga teu. Nar, aerlawnmr-aq lawr, aerlawnmr aqduimaf lawnmr-aq, arwar aqyawf lawnmr, aqjox ngaeq paq nga, waer Miqyaer-euq jeq mirnae teulof bipyeuf le laer lawr, teulof dawq uvdov paq lawr, teulof dawq uvdov paq nar, aqjeq mirnae bi keuvle, aqjeq mirnae bipyeuf le, hawsher hawsher laer lawr, hawsher laer. Aqyawf teulof maqngaeq nga. Arsaq saqlar ngae aqyawf sarjax zif-awr nae, arsaq yawmuiq-aer saqnya mirnae arsaq saqlar ngae aqyawf nyiq myav parya khof-a. Nyiq myav de. Aqyawf smrmuiq muiq gar nae nyiq myav par muiq lar-awq lawr. Teulof ya-aer mae-aq, smrmuiq par muiq dzaeqlar nga. Aqyawf heulof ghae-euq khoer-aq, aqjeq, aqyawf Miqyaer-anr gaq-awr nae, aqyawf shaqzanq keuvle ngae iqbax maqmr baqdanae Miqyaer nae aqyawf-anr baenae guiqlanq bifnaeq-eu gar hawsher. Nar, aernya paq lawr tiqghaq navnav, aqduimaf-euq aqyawfmaf lof teunav nar maqdzer, ngeur-aq ngeur mae. Aerkhawfni aqduimaf janrnya-eu aqjeq la? Shaqzanq keuvle ngae, tor tor-aer khoerjeq-eu jeq janr ma laq ir deuq. Barjeq kuir-anr tawv lawqmur, tawv lawqmur ngeur baf lawqmur, khoeq ir-eu tsawrhaq lawr, binyaef ya-awr nae narhaq nar aqyawfmaf beu, aqjeq mirnae janr-eu laer narhaq nar beu, pyurshuir maqjav mirnae, khoerjav mawf mirnae, heujav mawf mirnae lawr, miqdzuir bidzuir shaw-euq mirnae lawr, nuima lafkhoer bidzuir ur shaw-euq mirnae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha nmr-eu heulof-aer maqpyeuf-eu paq. Aerkhawfni aqjeq nga laer nar, aqjeq nae bidzuir tawvluf nga laer nar, nuinoeq guv-eu jeq, shafdawr-eu jeq, Miqyaer jawr, Miqyaer-anr baenae nuima maqtaq coer-eu jeq, Miqyaer lafkhoer maqzif-eu jeq, heujeq nae paftawf taeqtaq-awr nae Miqyaer-anr jawrgar maqlar keuv nyani shaqluf nga. Teumirnae haeq iqnan nae taf nar, khoerjeq heujeq-anr maqdaeqlaef ni, aqdui Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni, jan lafkhoer zifdan ni, Miqyaer-anr baenae cantae ma laer aqdui laejae kar-eu. Ngar khawfni maqjanr byan nya nya. Jan ma yawqha navluf maqjanr byan nya laer lawr. Aerkhawfni maqjanr byan nya-eu laer tor tor-aer maqjawr ni, aqdui iqnan laejae daq ma, laejae daq kar-euq laer kurcawq jeq pyeuf ma. Narhaq luf ma de nyir-eu de jeq guiqlanq ma de. Nymr lawr, nymr guiqlanq sharcaw jeq bofdav laf nya bae de nyir nor lawr, keuvle ngae laer taeq taeq maqya jawr paq-aer lawr. Teumirnae tiqkawv lof laejae dav ma laer aer-eu jeq pyeuf ma arlawr. Smr jeq tiqjeq ir ma. Laqkhaq caer-eu jeq taqbi byov ir jeq. Laqkhaq caer jeq taqbi byov ir jeq de aqyuif aqnyir deuq de. Laqkhaq caer jeq jawr maqbi byov ir nar, shaqzanq keuvle nar ngeur mae-aq. Shaqzanq keuvle nar sawr laqkhaq caer nya-iq. Aqyuif aqnyir deuq, shaqzanq keuvle sawr nar sawr laqkhaq caer nya-iq. Ma, Ngar tiqpov gardzaq garkawv yawduir mar huiq laer khawf maqnga aerkhawf ni yawqha yawqha รู้สึกผิด lawr. รู้สึกผิด tiqjeqpaq janrmaeq-awr nae รู้สึกผิด laer, ngar maquir dov coer-a le, yawdzanr nae khawf maquir dov coer-a le. ปกติ nar, ngar nar lawr gardzaq garkawv arnavni jav khawf ni haeq nymr noeqshaq nar nyir nov tiq haeq nar uilar mae. Nyir nov tiq haeq nar ngaer jir mae. Tuvlur ghae-a. Aerkhawf ni aerngae pov lavsuf ghae ngae, ngar baenae maquir dov coer-a laer, yawdzanr nae khawf maquir dov coer-a yawnyir daq. Laer ngar jeq ya ler teu laer noeqshaq laer ma yawqha lawr. Nar-aq, gardzaq garkawv-aer hmq nae laqkhaq caer jeq gheudov naeqlaf nya nga baenae lawr. Maqngeur lawnmr ngar tiq-aer haeq noeqshaq nar haeq gar baenae 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง dzer-ir nar laqkhaq caer caer tov can mae-aer ngaq baenae aqjox ghae maqsiq. Iqnan keuvni khoerngae pov taef mae ngaq baenae tov lor ghae naeqlaf-awq lawr. Nar ngar khawf ni, haeq laer par noeq jawr-eu siq aqyuif aqnyir deuq-aq laer, or laer ngar aqcawq lof-aer, aqcawq lof-aer maqnoeqshaq nya nya le laer lawr, aqjox noeqshaq ler teu laer lawr, aqcawq lawr laer lawr, aqjox noeqshaq ler teu laer lawr. Nar ngaq maqnoeqshaq nya nya ler teu-aq, aqjox noeqshaq ler teu laer noeqnoeq jawr-aq, yawqha-anr keuvle ngae maquir dov coer nya aqyuif aqnyir deuq-aq. Aqcawq-anr baenae, or nawr tov lor taq-eu-awq lawr, uir-awq le, uir-eu, uir-awq le laer tov lor ngaeq nya lawr khawf ni, yawqha-anr keuvle nar maquir dov coer nya, laqkhaq maqcaer dov coer nya. Nar ngar hawq khawf maqdzaq nya, noeqshaq-eu lawr, ardzaer noeqshaq mirnae lawr, hawq khawf maqdzaq nya, uqduq khawf mof arlawr coq-ir paq-aer gha duq. Aerkhawf ni, aryamq tiq yamq dzer nar, or, ngar heulof mqpar pif nya mir-a laer nae, yawqha yawqha lawr, heulof mqpar pif nya mir-a. Aqjeq mirnae nar ngaq-euq tawvtawv laer nga lawr, ngar pyeuf-eu jeq baenae shaqzanq-anr hmq nae yurbyov naeqlaf nya, yurdzae naeqlaf nya. Nar ngar pyeuf-eu jeq baenae ngar maqpar ya pyeuf beu. Kar nar ngar laqkhaq caer mawf, ngar laqkhaq caer mawf-eu laqkhaq maqpar caer nya beu, maqyurdov nar. Aerkhawf ni ngar noeqtsaev-awr nae, Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar nae yurdov sanq nar, or, aqtav nawmar laer, aqtav nawmar laer, tiq-aer taf, sharshuf-eu mae, uir uir jawr nya lar le. Nar, nuisar of khoer siqlar nya aqyuif aqnyir deuq-aq, nuisar of khoer lawr. Miqyaer-anr baenae guiqlanq shar-awr nae Miqyaer nae yurdov naeqlaf-eu gar siqlar nya aqyuif aqnyir deuq-aq. Teumirnae, ngar aermawf-eu jeq-aq, tiqghaq navnav beu maqdur ngar lawr, tiqghaq navnav noeqshaq laer nar arlawr, arnavni noeqshaq maqsiq jeq ngar tavlav keuv noeqshaq keuv-a tawq laer. Teumirnae ngar aer maqgaq laf, ngar jawr noeqshaq nya laer teu le lawr lawr. Aerkhawf ni tiqghaq tirghaq maqdur-ir mirnae nga lawr. Aerkhawf tiqghaq tirghaq maqdur-ir khawf ni, Miqyaer, nawq-eu Miqyaer ngaq Miqyaer tiqghaq taef mirnae Miqyaer-aq yawqjeq navluf janrnya Miqyaer pyeuf-a. Yawqjeq navluf nawr maqghaqler nya laer aer-eu jeq mirnae, Miqyaer mirnae bifnaeq khawf-a. Miqyaer bifnaeq khawf-a. Miqyaer maqjanrnya tiqjeq maqjav. Miqyaer maqlavsav taqnya tiqjeq maqjav. Miqyaer maqghaqler nya tiqjeq maqjav. Teumirnae Miqyaer mirnae bifnaeq-awq. Miqyaer bifnaeq-awq. Miqyaer bifnaeq nar nawq-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, yawqjeq navluf Miqyaer nawq mirnae bikhof naeqlaf mae. Jaqmyawf nae maershuir shuir-awr nae bi yurdov-eu jeq yawqjeq navluf Miqyaer nawq mirnae bikhof naeqlaf mae. Laer maqsar noeq-a nya. Naef saqdaq nae aqdui-anr mirnae laqkhaq caer-eu jeq yurbyov-iq ngae tiqjawr, yurdov-iq shaw beu. Nar Miqyaer khawf ni พร้อมที่จะเติมสันติสุขให้เรา พร้อมที่ aqjox ngae paq nga, laqkhaq caer-eu jeq khoer bifnaeq-eu dan lawr, danlar taq jawr lawr, yawqjawr navluf naef saqdaq yurdov-iq Miqyaer khawf bif ur nae, naef saqdaq yurdov-iq Miqyaer khawf bif ur nae, naef saqdaq yurdov-iq Miqyaer khawf bif ur nae, ไม่มีที่สิ้นสุด. Aqjeq mirnae nar Miqyaer li-eu mqbaw mirnae, li-eu mqbaw Miqyaer pyeuf mirnae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, การแสดง ba awq tiq paqkaq-ir ngae lawr, cirkhmq laer tiq maqjav. Cirkhmq khoer lawr laer aqyawfmaf khawf ni laer jawr taq-aer nae cirkhmq baf mae. Naef saqdaq cirkhmq, aqlaer nar, cirkhmq dov-eu nae lawr, 10 ghaq arkeuv ghaq jawr paq, 10 ghaq jawr-a gar mae nae, kar nar naef saqdaq laer nyaef mi nyaef mi can le laer nyaef mi nyaef mi, aqlaer-euq ngaq baenae hawhaw-aer maqsar-aer lar laer, laer nyaef mi nyaef mi can le. Aerkhawf ni arsaq saqlar ngae, arbar janr-anr hmq lawr, การแสดง-anr hmq lawr, Arsaq saqlar nya nae saqdaq khawf Miqyaer baenae maqghaqler nya. Aqjeq mirnae, tsawrhaqzaq tiqkawv lof-aer cawba-awr nae Miqyaer-euq lafkhoer, Miqyaer-euq lafkhoer, Miqyaer uqmov, Miqyaer uvlanr-eu uqmov jawr nae, tsawrhaqzaq tiqkawv lof-aer cawba-awr nae naef saqdaq baenae ghaqler, deuv ghaq nar, deuv nar ghaqler nya nga laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu daq. Ok. Ngar Jarlif-aq deuv gui ma de. Aqjeq nga nar, heugar baenae, 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuv yaqkhof aqjeq nga nar, nymq-mr nymq-mr tiqkhaeq-euq lafkhoer, nawmaf tsermr haw-eu ghawqmya jeq-anr yadaq-eu khawf, heu-euq lafkhoer laqkhaq caer duidui-awq jeq. Jarlif ardeuv deuv lafkhoer, ngeur khawf ngeur nya, Jarlif ardeuv deuv yawduirma muiq-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv nya le. Boftaq khawf-a, Miqyaer ngaq baenae heudeuq aer nya, heudeuq aer nya laer lawr. Maqpan dar naeq ngae ngar beu ir. Ok. Heudeuq lafkhoer aqjeq laer nga laer nar, nymq-mr tiqkhaeq lafkhoer jeq, nawmaf tsermr haw-eu ghawqmya jeq yadaq-eu khawf, heu-euq lafkhoer laqkhaq caer duidui-awq jeq aqyuif aqnyir deuq. Gardzaq garkawv aqdui lafkhoer bi keuvle-euq heu-aq, shaqzanq aqdui lafkhoer bi keuvle-euq heu-aq, aqjeq laer aqyuif aqnyir deuq, tsermr haw-awr, aqjeq-a, yadaq-eu yawqjeq navluf heu lafkhoer nae laqkhaq caer duidui lar-awq laer. Uqshoe ngar aer ma lawr, laqkhaq aqjox caer nya-eu le laer lawr. Laqkhaq aqjox caer nya-eu maqcaer nya nya nga laer lawr. Aerkhawf Jarlif ardeuv deuv aertaq lof-aer, laqkhaq caer nya lar-awq. Gardzaq garkawv heu lafkhoer nae laqkhaq caer nya lar-awq laer nga aqyuif aqnyir deuq. Tiqghaq nav nav noeqshaq duidui taq-anr nae, uqduq baenae laer daeqkaq taq-anr nae, aqjox janrpaq nga le laer lawr. Aqjox janrpaq nga teu laer lawr. Shaqzanq keuvle ngar-e laer lawr. Aerkhawf ni heulof noeqshaq-eu maqngeur. Heulof noeqshaq-eu maqngeur aqyuif aqnyir deuq. Heulof noeqshaq-eu maqngeur. Laqkhaq caer lar-awq laer aer nga aqyuif aqnyir deuq. Laqkhaq caer lar-awq laer shaqzanq heu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae. Aqjeq nga aernar, ngar tiqdawq, ngar tiqdawq shaqzanq-anr tafler-awr nae de, ngar tiqdawq noeqtaq nar jeq nga nar, shaqzanq heu lafkhoer nae ngar dzawgeuf nya-awr nae yawqpov yawq shaqzanq heu jeq yamawr ngae tiqjawr, ngar aqjox kawf ป้องกัน kawf ป้องกัน ป้องกัน lawr, pyeufnya ni lawr. Yawjeq majeq, yawjeq majeq, nawr nae ngar, yawjeq majeq nawr nae ngar, aqjox ngae paq nga, cawq pyeuf nga, cawq pyeuf nar, nawq-euq nirsaeq ngar siqnya nga. Nawq nirsaeq ngar siqnya gar, ngaq nirsaeq khawf nawr siqnya nga. Nar, nirsaeq teulof siqnya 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 janrlaf nar, ngar nuima paer coer-eu tsawrhaq nga. Nuima paer coer-eu tsawrhaq, nawr siqnya shaw nymrpov-aq, nawr siqnya shaw. Nar yawqpov yawq, ngar nuima paer lar ngae aqjox yajanr-awr aqjox yaghae-eu la laer, ภูมิคุ้มกัน laer ya-aer nga lawr. Heu khawfni dur-ir nga shaqzanq teu khawfni lawr. Aqdui-euq daefzir lafkhoer shaqzanq bi keuvle-euq teu-aq, yawqpov yawq shaqzanq yadaq ngae tiqjawr, ภูมิคุ้มกัน bijav ni lawr, kawf ป้องกัน bijav ni lawr. Ngar aqjox yajanr la, ngar heulof yajanr nga, heulof yajanr nga, heulof yajanr nga laer bisiq ler-eu gharduq lawr, ngaq gharduq de. Shaqzanq garkawv, gardzaq garkawv heu heu-anr nae ngaq nae dzawgeuf nar lawr. Tov lof nga laer tov lof-aer dzawgeuf-iq nga nar lawr. Nar ngeur khawf ngeur-a aqyuif aqnyir deuq. Maqngeur lawnmr-euq, nymr-aq baq laer yawhuiq yawmanr deuq aqjox ngae paq nga. ธุรกิจ jav-eu tsawrhaq deuq or armyav pov gaqcoq-awr nae turlar ngaq teu. Ngeur mae laq? ธุรกิจ jav-eu tsawrhaq armyav pov ล้มเหลว-awr nae turlar ngaq teu. Iqnan heu tiv jawrlar nya-eu yawr-aq aqyawfmaf khawfni 10 pov 20 pov dzaeq-eu gaqcoq haw-euq mirnae mae. Nar aqduimaf arjeq lawr, tiqjeq maqjav tiqjeq aqcawq lof khawf maqjav gar nae, shaqzanq keuvle nya laer tor tor jawr nae tiqjeq khawfni maqdzawgeuf ni, yawqpov yawq khawfni par, par, aqjox ngae paq nga yawqpov yawq khawfni gardzaq garkawv par javlar nar, heulof mae laer tov lof noeq nae ghawr byaev ghae-aer nae laq. Maqngeur nar khawfni gardzaq garkawv par javlar-awr nae or tur-awr nae aqjox deuv ghaq nya paq nga laer heulof aqgeu hmq geuf mawf nya aqyuif aqnyir deuq. Ngaq lawnmr-aq turlar nae or deuv mawf mya nga ngeur mae-aq, yawqnavluf tov geuf mawf taef-a. Teumirnae laejae ma, tiqkawv lof laejae ma aqyuif aqnyir deuq, tiqkawv lof laejae daef ma. Shaqzanq aqduimaf-anr taqbi ghaqlar. Shaqzanq nar aqduimaf-anr taqbi ghaqlar. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-aq yawqjeq navluf ghaqler nya-eu Miqyaer pyeuf mirnae, teumirnae shaqzanq aqjeq keuvle khawfni aqduimaf ghaqler jawr nae aqduimaf laqkhaq caer-eu jeq heu lawr maqbi yurboev ni laqkhaq caer caer jawr ma laer tov lof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma lawq. Oke, guiqlanq huiqma de jeq ngaq-anr khawfni laqkhaq caerlar mya jeq, laqkhaq caerlar mya jeq. Teumirnae aer ma hawluf ma de jeq guiqlanq ma de, narhaq luf ma de jeq guiqlanq ma. Oke, teumirnae laqkhaq caer-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf ma lawr, laqkhaq caer-eu jeq taqbi yurboev de. Oke, oeq jeq tiqjeq, aqjeq nga laer nar, aqdui jan-eu jeq-anr tsermr-eu laer keuvle-euq mae. Uqshoe nae maqtaef taf nga aqyuif aqnyir deuq, laqkhaq caer-eu jeq nae lawr. Laqkhaq caer-eu jeq nae maqtaef taf, aqjeq mirnae aqgeu ngae maqkaq, aqdui laqkhaq caer-eu jeq bi yurbyov nar-aq, aqdui-euq guiqlanq saflar paw lafkhoer maqzif nga laer mawrlar nga. Aqgeu ngae maqkaq, gardzaq garkawv nae bi uvlanr taq-awr nae maqpaev puir nya nar, guiqlanq saflar paw jan-eu jeq khoer maqzif nga laer mawrlar-eu maqngeur nya, aqyuif aqnyir deuq. Ngeur mae-aq? Jan-eu jeq khoer maqzif nya laer mawrlar, maqzif nga laer mawrlar-eu maqngeur nga laf, aqyuif aqnyir deuq. Ngeur mae-aq? Teumirnae aqdui irtsaq ma hae. Aqjeq nga laer nar, 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvyaq 7 lafkhoer aqjeq laer nga, aqjeq laer aer nga laer nar, miqdzaq nae tsermr haw-euq khawf, cawv-ir nya-eu shuir navmaqtser poeq-eu, nawmaf-euq jan-eu jeq yawmar nga laer, Yeqsur Kali byacaevni yamawr ngae nan, nawmaf-anr jaceuq naeqlaf-awr, yawshaef khanqsaer bifnaeq laf-euq uqtaf, taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a jeq. Yawmuiq par sharnoeq de. Uqshoe Jarlif ardeuv khoerdeuv aqjeq nga laer nar, aqduimaf baenae gardzaq garkawv heu lafkhoer nae laqkhaq caer duidui, laqkhaq caer nya lar-awq laer aer mae lawq. Nar-aq, heulof pyeuf ngae tiqjawr, aqdui laqkhaq caer nya nar-aq, heugar baenae aer-eu, pyur hawr-eu shuir navmaqtser poeq-eu lawr, jan-eu jeq baenae tsermr haw nga, tsermr hawluf nga laer mawrlar nga, aqyuif aqnyir deuq, shaqyan-eu jeq keuvle-eu teu lawr. Tsermr hawluf nga laer mawrlar nga. Nar-aq, pyur navmaqtser poeq-eu, shuir navmaqtser poeq-eu teu aqdui-euq jan-eu jeq. Nar-aq, heugar baenae Jarlif ardeuv deuv baenae par aertaq-euq nar, aqgeu ngae maqkaq, Yeqsur Kali byacaevni yamawr ngae, aermawf-eu jeq-aq, Yeqsur Kali-anr yamawr ngae tiqjawr, Yeqsur Kali aqdui-anr baenae, aqjeq laer aer-eu gar baenae jaceuq naeqlaf taef-a jeq. Nawr Yeqsur Kali nae jaceuq-eu ghaq pyeuf mawf mya laq? Bi jaceuq-eu ghaq pyeuf mawf mya laq? Tov nar-aq, jan-eu jeq lar zif-awq, aqyuif aqnyir deuq. Jan-eu jeq heu zifduq ni, zifdan ni, zifdan ni bijav-awq, aqyuif aqnyir deuq. Shaqzanq-eu jeq aqjeq keuvle teurle khawfni, jaqlaer arnavni bawlar khawfni, jan-eu jeq teu zifdan ni ghae-awq. Heugar baenae garkawv Jarlif aqjeq laer, heugar baenae lawr หัวข้อ หัวข้อ hmq baenae aertaq lof-aer, aqdui jan-eu jeq-anr tsermr-eu laer keuvle-euq mae. Shaqzanq teu aqdui jan-eu jeq-anr baenae tsermr le-eu laer keuvle-euq mae laer heugar baenae byacaevni aertaq mya lawr. Ngeur mya. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nawq-eu daefzir ngaq daefzir lafkhoer jan-eu jeq zifluf ma laq? Lavzif nmr ma laq? Maqngeur nar khawfni, lavzif-eu laer laejae nmr-eu laq, aqyuif aqnyir deuq? Maqlaeq-a de, maqlaeq-a. Lavzif duidui-awq. Aqnymr shaqzanq keuvle ngae maqaer, shaqzanq maqkeuvle ngae maqaer, nuima jan-eu jeq zifdan ni bijav-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf ma. Aqjeq mirnae, shaqzanq keuvle ngae tiqjawr, nuima povpov lavlav-aer ghae-awr nae, nuima maqzif nar lawr. Aqduimaf khawfni shaqzanq khoerjeq nae lawr, shaqzanq naeq-aer gardzaq garkawv khoerjeq nae joelaf ni pyeuf-ir nya-awr lawq. Barjeq narmkaeq larlae le lawr. Ngeurmae-aq, narmkaeq larlae lof-aer laer lawr, narmkaeq larlae lof-aer pyeuf-ir mya lawr. Teumirnae ngar aermawf-eu jeq-aq, aqdui nuima zif nar, jan-eu jeq zif nar, aqjeq gardzaq garkawv yamawr nae shaqzanq aqjeq yamawr khawfni, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer nawq baenae ciqmanr naeq mae. Yeqsur nawq baenae jaceuq naeqlaf mae laer aermq gaq laf teugar baenae lawr. Teumirnae Yeqsur nae bi jaceuq-eu ghaq pyeuf mawf mya laf? Miqyaer nae bi ciqmanr-eu ghaq pyeuf mawf mya laf? Ok. สอนได้ดี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ Teumirnae nawr ngar iqnan maqzif nya laer noeq nar lar zif-awq. Iqnan yawqhar yawqha maqzif nya laer yawduq baw, yawduq baw-awr nae siqduq nar lar zif-awq laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Ngarkhawf zif ma laer aer maqngeur. Aerkhawf ni ngarkhawf laejae noeq ma. Nuima jan-eu jeq zifdan ni pyeuflarni ngarkhawf ni laejae noeq ma. Ngarkhawf laejae noeq ma de. Nar, jan tiqjeq-aq, saqlaq saqlaq ma pyeuf-ir-eu tsawrhaq, saqlaq lof pyeuf-ir tsawrhaq khawfni laejae noeq-a. Aqjeq mirnae jan-eu jeq heu-aq, aqjox ngae paq ngaq zif-eu laer aer ngae heu-aq, arsaq saq-ir maqngeur nar li dui, dui-ir-euq maqjav-eu lawr. Ngaeq-aer zif nar jeq ngaeq-aer muiq nga. Ngaeq-aer zif nar gardzaq garkawv javlar ngae, naeq saqdaq aqdui ha-anr baenae lawqhaw lar ngae, murdzur dzur lar ngae, ngaeq-aer zif nar ngaeq-aer ghaqler nya nga. Teumirnae lar zif-awq. จงมีความเชื่อที่มั่นคง จงมีความเชื่อที่มั่นคง laer nga lawr, ให้มั่นคง เพื่อที่เราจะได้ เวลามีปัญหา เวลามีปัญหาใช่ไหมคะ เราจะได้แบบมั่นคงกับพระเจ้า มั่นคงกับพระเยซูนะคะ Teumirnae laejae-awq laer aer-eu jeq pyeuf ma. Ngar khawfni, ngar khawf laejae noeq ma. Yawqhar yawqha khawfni ngaeqnaeq-eu jeq pyeuf de nga lawr. Laejae-awq de, laejae-awq de maqlir-or laer lawr. Maqngeur nar khawfni yawqhar yawqha aqlaf baftir nae laejae-awq de maqlir-or. Maqngeur nar laejae-awq de aqjeq-a heu, laejae-awq de miqpeu-or laer lawr. Yawmyaq jeq yawmyaq ghaq hawnoeq nga lawr gar baenae lawr. Laejae-awq de, burlae-or laer yawmyaq jeq yawmyaq ghaq jawr nga lawr. Yawqha-euq khanq-anr baenae baftir nae janlar-awq, janlar-awq, janzif lar-awq laer lawr. Laejae ma, tiqkawv laer laejae ma-awr. Ok. Ok, nar, ngaq jeq tiqjeq, ngaq jeq tiqjeq lawr, ngaq jeq tiqjeq nar aqjeq nga laer nar, aqdui or nya larni gharduq bi keuvle-euq mae. Uqshoe nar beu aqdui-anr baenae jan-eu jeq lawqhaw laer aer mir-a lawr. Aermawf jeq, janzif ngar laf, janzif ngar laf laer aqduimaf baenae lawqhaw jeq pyeuf nga lawr. Nar ngaq jeq tiqjeq nar aqjeq nga laer nar, aqdui or nya ngar laf laer bi keuvle nga. Ngar garkawv tiqkawv dzaenaeq nya. Barjeq lawr. Heu nar aqcawq nae, aqcawq nae, aqcawq nae janaeq laf mae. Aqcawq nae guiqlanq dawq maeq gar par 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 gaqle lawr nga lawr. Aqjeq nga laer nar, aqbur zaq tiq ghaq, aqbur zaq tiq ghaq, guiqlanq shar nae ngar heujeq yamawf nya de laer lawr. Guiqlanq shar nga. Nar-aq aqyawf laer gaqlaq-ir nga. Miqyaer baenae guiqlanq shar nar yamae laer lawr. Nar guiqlanq shar nga. Or, ngaq-anr heu yamawf nya de laer yawjeq majeq yawjeq ma muiqtuiq muiqtuiq. Or, ngaq-anr baenae heujeq yamawf nya. Ngaq-anr baenae muiqtuiq yamawf nya. Aqda Miqyaer ngaq-anr baenae bifnaeq laf laer lawr. Shar nar, tiqnan dzeur-ir, iqnan dzeur-ir, smqnan dzeur-ir, her maqbifnaeq nya ler teu laer yawqha yawqha noeq-ir nga lawr. Miqyaer beu ngaq-anr janr maqbifnaeq-a de. Aqcawq beu maeq mae mar-aer laer lawr, teujeq dzaq baenae lawr tor lar nga. Cawq beu maeq mae mar-aer laer lawr. Nar-aq, aqjeq mirnae kawrma bifnaeq par shar-ir nga nar, Aqda Miqyaer-awr biflaeq taer taeq-awq ler, ngaq baenae biflaeq taer taeq-awq ler laer lawr. Teujeq dzaq baenae par shar-ir. Nar-aq nyiq nan smq nan oeq nan dzeur-ir khawf ni maqbifnaeq laf jeq. Nar nymr pov nuima bae Aqda Miqyaer-awr aqjeq mirnae ngaq baenae maqbifnaeq laf laer aqcawq maqbeu ngaq baenae aer mae mar-aer laer, nawq baenae sar nar bifnaeq mae laer laer. Nar-aq, heukawv nae aqjeq laer mawrlar nga laer nar, aryaq-anr baenae maqdawq nya-eu ngeur-a laq, maqor coer-eu. yawmyaq pov aqdui-euq daefzir lafkhoer khawfni tov lof ghae-a de. Yawmyaq jeq aqdui tiqjeqpaq Miqyaer-anr mirnae sharluf ngae tiqjawr, Miqyaer-or, ngaq daefzir parnaeq laf. Miqyaer-or, ngaq mirnae heujeq janrnaeq laf, heujeq janrnaeq laf, ngaq mirnae heu bifnaeq laf, heu bifnaeq laf laer tov lof sar ngae tiqjawr, aryaq-anr mirnae maqdawq coer maqor coer ni pyeuflar nya. Nar heulof pyeuflar ngae tiqjawr, nuima khawf paelar, nuinyir khawf nyir lar, nuima paelar nar beu aqjeq khawf dovlar mya lawr. Dawq ngaeq dawqtmr maqaer, mrmyawf urkar dawqtawv tuvtuv tuv laer jav mya lawr. Teumirnae ngar aermawf-eu jeq-aq, ardzaeq-aer, aqjox ngae paq nga, ardzaeq-aer nuima khoer geufmawf-eu navmaqtser, aqdui-eu mirnae, aqdui or nya-awr nae aqdui yawmuiq-aer dawq nyani lawr. Nar heu kawv aqjeq nae taf nar shaqyanq teu laer lawr. Aqjox maqtaf nar barjeq lawr. Khoer maqya-eu baqdanae gardzaq garkawv lof pyeuf-ir nga nar, gardzaq garkawv lof lavpyeuf nga nar, maqor nya-eu baqdanae gardzaq garkawv lof lavpyeuf nga nar, yawjeq majeq zaq tiq ghaq, zaq tiq ghaq, aqjox ngae paq nga, muiqtui hawmawf aqnymr nar beu zaqdeuq muiqtui lawqmur tif maeq lawr. Uqduq tanqnymr le ur khawfni muiqtui bafbaf lar taq lawr. Nar, muiqtui za mawf-eu yawqha-euq aqda aqma baenae, aqda-anr geufmawf nya, aqma-anr geufmawf nya laer lawr. Nar, aqda aqma ngeur baf maqur baqdanae dawqtawq bur-awr dawqtawq le-or laer aernaeq nar, maqor nya baqdanae, gardzaq garkawv lavpyeuf-awr nae nawr maqbif naeqlaf, maqbif naeq nar ngar gar nae tsanq ma ir ma, heu paw nae ir ma laer, gardzaq garkawv pyeuf-ir sawq beu. Gardzaq garkawv pyeuf-ir sawq nar, aqsurghaq nuima par tsawv nar aqda aqma lawr. Ngeur mae-aq. Nar, gardzaq garkawv-aer par dzeur-ir nar, aqsurghaq nuima par tsawv nar, yawqha yawqha nuima tsawv lar mae nar. Yawqha yawqha lof sheuq piq lar mae nar. Or-e, ngar heulof maqdzeur nmr ghaq nya, ngar heulof maqdzeur nmr ghaq nya. Ngeur mae laf. Tov lof pyeuf haw paq-awr, ngar khawfni pyeuf haw mirnae aer ma. Ngar khawf pyeuf haw ni mirnae aer ma. Aerkhawfni ngaq gharduq nar, aqjox ngae paq nga laer shar haw lawnmr maqjav. Aerkhawfni yawqha pov-awr nae yawqha geufmawf mirnae zeur-eu laf laer tov lof jav taef-a lawr. Teumirnae nawr ngar maqaer, aqjeq gardzaq garkawv keuvle khawfni, ur nya larni laejae-awq. Or nya larni, aqjeq mirnae nar, ngaeq-aer or nya nar, ngaeq-aer boftawr poer lawr, aqjox ngae paq boftawr poer ผ่านพ้นไปได้ดี อะไรประมาณนี้เนาะ Teumirnae yawmyaq pov maqor nya lar khawfni jav mae. Yawqkawv navluf or nya laer khawf maqngeur-a. Heukawv or nya nga laer heukawv khawf maqor nya laer khawf jav lar mae. Ngar khawfni ngeur ma. Aerkhawfni tiqkawv lof-aer laejae dav ma laer aermawf jeq pyeuf ma lawr. Nar yawmyaq jeq, yawmyaq jeq, aqnymr-euq aqjeq lafkhoer-aq, aqnymr-euq heu ngae yamq heu yamq-anr ma jeq, sawqcir-awr khawfni jav-or, jeq-eu jeq jav gaq teumirnae, naqbawr naqpaf, aqjox ngae paq nga naqbawr paf maqpyaer mirnuiv maqhuiq nar, tiqjeq maqya lavluv nya-awr. Teumirnae aqdui or nya larni, aqdui or nya larni, aqdui mirnae, aqdui or nya larni shaqzanq bi keuvle nga laer aermawf jeq pyeuf-eu lawq. Aqkeq gar baenae, Jarlif ardeuv heudeuv Yaqkov deuvma 1 deuvyaq 2-anr nae 3 maqjeq laer taq nga laer nar, ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or jeq, tsermr haw-eu ghawqmya jeq nawmaf-euq khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu jeq-anr tsermr haw-eu khoer-aq, nawmaf-anr daqcoer or coer-eu tsawrhaq bipyeuf larni mae. Ngaq nae aer-eu lof mya lawr. Ngeur mya, gardzaq garkawv javlar ngae, laqkhaq caer duidui-awq jeq. Tiq de heugar lafkhoer lawr. Nar, gardzaq garkawv heu pyeuf javlar-eu-aq, nawmaf-euq jan-eu jeq-anr baenae tsermr haw-eu jeq pyeuf-eu mae laer nga. Heu nyiq jeq tiqjeq nar, smr jeq tiqjeq nar aqjeq nga nar, nawmaf heulof-aer janrnya nar aqjeq nga nar, daqcoer or coer-eu tsawrhaq pyeuflar nya-eu, pyeuflar-euq mae laer aermawf jeq pyeuf nga. Teumirnae nawr daqcoer urcoer-eu tsawrhaq pyeuflar shaw-euq mae laer bi aermawf nar, aqjeq nga laer nar, shaqzanq keuvle ngae aqdui laqkhaq ya caer nya-a. Nyiq jeq tiqjeq nar, shaqzanq keuvle ngae aqdui-euq jan jeq yazif nga. Nar-aq, laqkhaq caer nya, jan jeq zif nar, aqdui-euq daefzir lafkhoer daqcoer orcoer nya-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lawq. Teumirnae nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir daqcoer orcoer nya-eu tsawrhaq pyeuflar ma laer aer tser. Ngaq baenae aer caw de, ngaq-eu daefzir daqcoer orcoer nya-eu tsawrhaq pyeuflar ma laer aer caw de, aer caw mae laer noeqtmq ma lawq. Awrkhaer irtsaq ma. Arsaq saq-ir jeq. Aqjeq nga laer nar, Miqyaer-anr ya jaceuq nya-eu mae laer nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Uqshoe barnae laer ngaeqlaf-eu heu lawr heumya jeq lawr. Arsaq saqlar ngae-aq, gardzaq garkawv khar pyeuflar-eu yawqjeq navluf, yawqkhawr yawqkawv navluf lawr, yawqkawv navluf, Miqyaer-anr baenae aqdui ya jaceuq nya-eu nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Aqsur-aq jaceuq nya laer aerlar nar, jaceuq nya taef-a. Aqjeq nga laer nar yawjeq majeq, Aqda Miqyaer-awr, yawjeq majeq, lokeu ga-awq lawr. Aqda Miqyaer-awr laer, ngaq-anr baenae lokeu bi ga naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de laer lawr. Guiqlanq huiqma. Aqjeq mirnae aernar, ngar yawqpov yawq-anr baenae yanrnya paq-aer, tov lof-aer maqkar ganrni yanrnya paq-aer, guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-awr laer, ngaq-anr bae teunav nav-aer maqbi pyeuf naeqlaf-eu. Heu de, ngeur mya laf aqyuif aqnyir deuq tsaq mya laf. Hawr-eu, aqjeq nga laer nar yawjeq majeq, tiqjeqpaq pyeuf-eu, aqjox ngae paq ngaq nargawr jeq tafler nar lawr. Or Aqda Miqyaer-awr, guiqlanq huiqma ngaq-anr baenae nargawr-eu jeq heujeq bipyeuf naeqlaf-euq khawf, ngaq-anr bae teunav nav-aer maqbi pyeuf naeqlaf-euq mirnae, shirgar maqkeuv mirnae, Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma de laer lawr. Heukhawf ni Aqda Miqyaer-awr, aqyuif aqnyir deuq-or, Aqda Miqyaer baenae guiqlanq huiq khof-awr nae, Aqda Miqyaer baenae jaceuq-eu jeq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq. Nar-aq, yawmyaq pov aqduimaf gardzaq garkawv pyeuflar ngae, gardzaq garkawv pyeuflar ngae aqduimaf beu Miqyaer baenae maqjaceuq nya mya lawr. Daeqlaef-eu paw dzerdzaq-anr taev ir mya lawr aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni khoerlof maqbi pyeuf ni, Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma de, Aqda Miqyaer-awr nawq guiqlanq jaceuq ma de laer aernya lar sher, aernya lar sher. Maqsaq-a, narkhawf ni maqawq-a. Tov ya ngaeq mae laq, maqawq-a, narkhawf maqsaq laer laq. Teumirnae aernya lar de. Jarlif ardeuv ircaf ma. Aqjeq nga laer nar, jaceuq-eu deuvma 119 deuvyaq 67 aqjeq laer nga nar, ngar shaqzanq yadaq-eu maeqhu garbanq banq yaf-euq khawf, nymq-mr-aq, ngar nawq-anr, nawq-euq dawq-anr mrcaw ma jeq. Heugar baenae aertaq-euq, dzeurlaf ngae shaqzanq aqjeq laer heugar baenae maeqhu garbanq banq yaf-eu nar beu หลงทาง ni ใช่ไหม หลงทางไปอย่างนู้นอย่างนี้ ไปทางอื่น garbanq banq daq-anr yawqtsanr yawq-anr baenae jawr-ir, yawjeq majeq, aqnymr-euq zaqguq deuq nar beu, aqjox ngae paq nga, pyurshuir paw maqaer, jirbaq dawr, yakhawf dawr, yawmyaq jeq tov lof javlar mya lawr. Nar-aq, aqjeq nga laer nar-aq, heulof-aer tsawrhaq-anr kur-eu Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu, bi ghoflar-eu lawr, bi ghoflar-eu, kur-eu yawawq mae laq laer nar maqawq-aq. Aerkhawf ni maqsaq-a. Miqyaer khawf aqduimaf baenae teunav nar shaq-eu jeq maqbi janrnaeq laf-awr lawr. Aqduimaf janrnya-eu jeq bi janrnaeq laf-eu taef mae. Nar-aq myaqmyaq ni yaerbof jawr, Jarlif jawr tsawrhaq nar, yapir dawr, jirbaq dawr, yakhawf dawr daefcawv taq-eu tsawrhaq taef jawr le nga nar, aqyuif aqnyir deuq. Or laer ngeur khawf ngeur nya teu, aqyuif aqnyir deuq-aq, Miqyaer khawf ni tov lof ghae tsawrhaq mirnae zmq ma de nar, aqcawq maqgeuf nanr-eu tsawrhaq mirnae, aqcawq nae maqgeuf nanr-eu tsawrhaq mirnae Miqyaer zmq ma. Ngar tiqpov janaeq haw paq. Aqcawq nar, khoerjeq heujeq irkanr maqjav mirnae yajawr le nar, yapir, yawjeq aqjox ngae paq nga, yapir dawr, irpaq dawr, yamar dawr laer yawmyaq jeq lawr. Heulof ghae baqdanae irbof jawrle laer khawf jav. Nar ngar tiqpov yawf yawqha narhaq haw ni, her laer Aqda Miqyaer-awq ngaq baenae aqjeq mirnae kur-eq le laer lawr. Tiqpov janaeq haw paq lawr. Aqda Miqyaer-awq ngaq baenae, ngaq baenae aqjeq mirnae yaerbof jawrle laer kur-eq le laer lawr. Bifnuiq nya tiqjeq maqsiq nya nga, tiqjeq maqtawf khof naeq nya de, aqcawq maqnga narhaq khawf ni lawr maqtawf khof naeq. Aerkhawf ni bi sanq-eu dav-ir ngae, Miqyaer ngaq-anr jeq bisiq nya naeqlaf nga. Ngaq-euq nuima bi lavsav taq-euq laer lawr. Ngaq-euq nuima bi lavsav taq-euq laer aqjeq nae, ngaq pyaq yawfjir nae, ngaq da-anr nae, ngaqma-anr nae, ngar ngae ba ngaq da-anr baenae nuima arnav paer maqsiq, arnav byae maqsiq, irkanr khawf maqghof ler mawf-a. Aerkhawf ni heukhof heukhof ngar shif khof byanlar. Iqnan keuvlar ngae lawr, dzeurlaf-eu bimaf ngae lawr, dzeurlaf-eu bimaf ngae, irkanr of-ir-awr nae yajawr ngae tiqjawr, ngar heulof maqnoeq keuv ha yaqnyir daq. Ngaq da par nya nga laer lawr. Nar ngaq pyaq yawfjir teulof-aer lmrlar paq laer maqnoeq ha yaqnyir daq. Nar-eu ngar shif khof keuvni geuf, ngaq da-anr baenae iqbax pyaeq-eu lawr. Nar-aq, or-e laer, iqnan yangaeq ngae tiqjawr ngaq baenae Miqyaer jeq laer panmaeq naeqlaf nga nar, or-e laer Miqyaer teu lawr, ngaq pyaq yawfjir lafkhoer arnavni gaq nga laer lawr yaqnyir deuq. Ngaq pyaq yawfjir lafkhoer arnavni gaq nga laer, ngaq da teunavni ghae-eu iqnan keuvlar ngae, ngaq da par naeqlaf-eu gar ngar yamawr ngae tiqjawr ngaq laqkhaq yawduq maqcae nya. Nar-aq aqcawq teugar aer mae yaqnyir deuq. Aqjeq nga laer nar, pyur hawshuir navmaqtser yawqha pyaeq-ir-aq, Miqyaer jawrpaw uvlanr nar laqkhaq caer dzaeq-eu, poeqdzaeq dzaeq-eu, teumya yaqnyir deuq. Teumirnae ngar iqnan keuvni ngar Miqyaer guiqlanq baenae jaceuq luf ma. Iqnan ngar Miqyaer-anr baenae maqpov mawrnya maqpov duq lawnmr-aq, heulof-aer yamawr-eu maqsiq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf ghaq bifnaeq mawf mya lawq. Tiqghaq nav nar-aq, aqda aqma Kalizaq maqngeur khawf jawr, yawqha-euq piqyaq Kalizaq maqngeur khawf jawr, jawr taef-a. Aerkhawf ni, khoerdeuq-eu gharduq guiqlanq sharcaw nya, guiqlanq shar khawf-a. Miqyaer-aq yawmuiq-awr nae, Miqyaer-aq huiq-eu Miqyaer pyeuf mirnae, Miqyaer maqdzanr nya tiqjeq maqjav. Miqyaer nawr pyaq-eu yawqjir baenae lavmuiq naeqlaf taef-a. Iqnan ngar pyaq yawqjir baenae lavmuiq naeqlaf-eu lof-aer, aerkhawf ni aryamq baenae yadawq nga lawr, uqshoe aqduimaf nae dzaw lof-aer lawr. Yawqha nuikhanr maqbi pyeuf ni, aryamq baenae yawmuiq paidawq-awr nae guiqlanq shar-awq laer tov lof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq. Ok, irdzaq ma arlawq. Gar baenae Jarlif ardeuv, gar baenae arlawq, Jaceuq deuvma 119 deuv yaq 71 baenae dzae nga nar, ngar nawq-euq zanrtaq khoftaq-anr dzawgeuf-eu gharduq ngaq-euq shaqzanq yadaq-eu khoer-aq yawmuiq mae jeq. Miqyaer-anr baenae kharcan tae ngae tiqjawr, aqdui-anr baenae gheu coq lar lavcoq lar-eu yawmyaq jeq jav. Aerkhawf ni aqdui Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq, Miqyaer-euq aqjox ngae paq nga, Miqyaer-euq lafkhoer aqdui jawr nar, aqdui khoerjeq-anr nae aqdui ghaqler nya-eu nga laer tov lof ghaq bifnaeq mawf mya taef-a yaqnyir deuq de. Ok. Jarlif ardeuv arsaq saq-ir deuq arlawq. Aqjeq nga nar haeq-eu Jarlif ardeuv heudeuq nae ardeuv arsaq saq ma de. Gar baenae guiqlanq sharcaw jeq bofdav laf de. Nyir nan guiqlanq sharcaw nya paq-aer lawr. Ok, aqjeq nga laer nar, ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or jeq, tser mr haw-eu ghawqmya jeq nawmaf-euq khoertav keuvle ngae laqkhaq caer duidui-awq jeq, aqyuif aqnyir deuq-or. Shaqzanq keuvle ngae aqdui laqkhaq caer duidui-awq laer aermawf jeq pyeuf nga lawq. Aqjeq mirnae nar, aqdui laqkhaq maqcaer nar beu, uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer aqdui laqkhaq maqcaer nar, aqdui-euq jan-eu jeq guiqlanq saflar paw-aq, jan-eu jeq khoer maqzif-eu mirnae laqkhaq maqcaer dov nya nga laer aermawf jeq pyeuf ma lawr. Nar-aq, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-awr nae zif-eu tsawrhaq nar jov-aer nga nar, gardzaq garkawv shaqyanq khoerjeq-anr nae lawr, dzawgeuf-awr nae Miqyaer-anr baenae guiqlanq khof-eu siqnya nga. Teumirnae, nan-anr nae iqnan heukawv mawr nga laer-aq, nyiqshawq heukawv yamawr laer maqngeur nga lawr. Yawqkawv yawq parya mawr nga lawr. Aerkhawf ni, yawqkawv yawq aqjeq aqgeu kawv khawf ni, Miqyaer-anr baenae guiqlanq huiq khof-awq laer, nar-aq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer nya lar-awq laer tov laer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma de. Ok. Barjeq lawr, guiqlanq sharcaw jeq bof laf-aer ma de. Ngar heulof ngaeqngaeq jawr ngae lawr. Teumirnae, khofshuif dovle-euq naeq-aer yawshuif shuif laer ghae-eu jeq lawr, aqdui hageuf-awr nae, dzeurlaf-eu jeq aqjeq yamawr nae, aqjeq aqjox yaghae-awr nae, aqjeq janrlaeq-awr nae, aqjeq aqjox ghae-eu lawr khawf ni, byaerdzae yaq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, sheuq nga nae aer lof-aer byaerdzae yaq khawf-a. Nawq nae laer paftawf-awr nae lawr, laer paftawf-awr nae, geuf taqtsanq de, kanlar nawq baenae อย่าเอาปัญหามัดกับตัวเราแล้วก็เดินไปนะคะ มันจะหนัก ปล่อย เดินสบายๆ yawpyar pyar laer lawr, เดินแบบ เขาเรียกอะไรคะ เดินสบายๆ ก็คือเบาๆ แบบตัวเบาแล้ว เดินสบายๆ yawpyar pyar laer, nawq-anr maqtsanq mawf nya laf tov lof-aer, aqyuif aqnyir deuq, tov lof maqtsanq mawf nya laf. Tsanq mawf mae laer siqnya ma-ar lawr. Teumirnae, maqmuiq-eu jeq dzeurlaf ngae, maqmuiq-eu jeq jav nar, nawq nae janryaef-eu jeq jav nar khawf ni byaerdzae yaq-awq laer tov lof ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma de, aqyuif aqnyir deuq de. Teumirnae, yawqha navluf laqkhaq caer lar-awq. Shaqzanq lafkhoer nae laqkhaq caer lar-awq laer tov lof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma de. Ok. Haer, paqmaqdir shaqzanq-eu jeq maqbof dav laf laer ngaeq laf laer, paqmaqdir guiqlanq sharcaw-eu jeq maqbof dav naeqlaf. Gar baenae tiq ghaq bof dav naeqlaf nga lawq. Aqjeq nga laer nar-eu gar baenae, aqyawf-euq pyaeqyaq lawr, zaq ciq keuvlar nga laer aer nga lawq. Yawmuiq paer dovle-awr nae yawmuiq paer barjeq nyani-awr, ok. Paqmaqdir maqjawr laf. สวัสดีนะคะ คนที่อยู่ตรงนี้เนาะ guiqlanq huiqma de, yawqha navluf guiqlanq huiqma de ngaq nae, ardanqbae-awr nae arsaq saq ngae keuvni jawr-eu lawr. Nar tiqghaq navnav khawfni irdov urlar irdov urlar laer khawfni jawr taef-a lawr. Aerkhawf ni tiqjeq maqngar, lavur-awr nae dawq tiqdawq taef khawfni aqjox ngae paq nga, dzawgeuf-awr nae ghofler nya taef-a de. Ok. Nawmaf baenae aqbar jeq mya laf, ghaq yalar mya laf, yaqnyir deuq. Ngar maeq-eu ghovshaw lar mya laf, maqngeur nar khawfni aqjox ghae nya laer khawfni bofdav laf nya mae de. Aqjeq mirnae nar, ngar khawfni jawr-eu aryamq baenae jawr mirnae, dawq tiqdawq navnav maqngaeq mar nya, dawq tiqdawq navnav aqjox ngaeq paq nga ler laer maqnoeq dov coer-eu lawr. Nar aqjox ya ngaeq-eu la laer khawfni maqngaeq nya mirnae, maqngaeq tsaq nya nar, iqbax sarpyaeq ma de, yaqnyir deuq de. Nar, aqjox ghae nya laer khawfni bofdav laf nya mae, ngar ya paf pm paq-aer lawr. Ngar khawfni tov nga laer-eu gar baenae boftaq nae hawluf ma de. Maqmawr lar jeq nga. Pyurdeuq-ir ngar. Ok. Maqjav laf paqmaqdir. Guiqlanq sharcaw jeq maqjav laf. Ngaq gharduq khawfni guiqlanq bi sharcaw mawf mya lawq. Aqjeq nga laer nar, ออกทีมประกาศ laer nga lawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq dzaqkaq ir-eu ba ghoe pawqpawr irkaq ngae lawr. Oqlar nar lawr, ngaq navbawr paf lawr, heupaw lawr. Aqjox ngae paq nga ircuf ur-eu khawfni maqngeur gar nae lawr. Huq uir laer-a laf. Aqjox ya ngaq-eu gar baenae lawr. Nar khawf nar laer, navbawr paf khawf nar laer nar, narmaer bawr bi taeq nae laer baw khawfni lawr. มันจะไปตันอะ ก็คือไม่ได้ยิน maqgaq lar le ngaq baenae lawr. Heupaw maqgaq lar, heupaw gaq lar laer taef ghae-a le teumirnae, mawq-awr jawrmir lawnmr maqya ir-a siq. Ngar khawfni yamyaq jeq tsaq mirnae mae, maqya ir-a siq-ar lawq. Aerkhawfni aqjox ghae-eu khawfni Miqyaer-aq laf lafkhoer anaeq ma laer, Miqyaer-aq aqyawf aqjox ngae paq nga, Jarlif ardeuv ardeuv aertaq lof-aer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq gharduq nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer aertaq lof-aer, aqyawf-euq gar mr tsawrhaq-anr khawfni aqjox ngae paq nar-eu gawr-eu jeq-anr baenae teunav nar maqbi tanqpuq naeqlaf laer ngar tov lof jan ma arlawq. Ok, heugar tiq ghaq bofdav laf nga lawq jeq nga laer nar, Miqyaer nuima tsaq-eu cawq tiq ghaq geufmawf nya de aqbur jer. Eude guiqlanq byaerdzav can. Eude, eude, ok. Miqyaer, ok, ok. Ok, jawrmar siq laf, jawrmar siq laf. Teumirnae ngaq-anr khawfni lawr guiqlanq shar caw naeqlaf laer shar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nymr keuvni nar nya siq. Nar aqcawq aqyawf laer ngaeq nar ngaq baenae maqgaq lar. Heupaw lawr heupaw. Nar heupaw nmr gaqlar mae yawjeq majeq aqduimaf dawqbawr paf baenae bitaeq nae laer sukhof nar beu. Heupaw nar ดับสนิท maqgaq larni, maqgaq larni pyeuf-ir mae. Aerkhawf heupaw nar tsuif gaqlar siq laer sukhof nar lawr laer sukhof nar. Aerkhawf ni ngar khawfni kawv haw maqlaer kawv gar nae tiqjeq maqur gar nae nar nya le, nar maqgaq lar le. Teumirnae ngaq khawfni guiqlanq shar caw naeqlaf laer shar-eu jeq pyeuf ma lawr. Ok. Tov nar, barjeq lawr maqpar jawr nar lawr guiqlanq shar caw jeq maqpar jav nar, heugar baenae tiqkawv lof shar caw lar ma arlawq. Aqjeq nga lar nar heugar ardov heughaq maeq ter. Aqjeq nga laer nar ngaq-euq nymrdanq-eu gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf jer. Aqjeq gharduq nga laer nar, aqyawf-euq nymrdanq lawr zaqciq-eu tsaqlar taq nga laer lawr. Ok, heughaq maeq ter sharnaeq taef-awr. Ok, ngar guiqlanq shar ma de. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif aryamq khawfni tiq yamq yurdov-awr nae Aqda Miqyaer-or, nawq-euq yaerbof yaerdawq ya dzawgeuf lar-euq ma. Aqda Miqyaer-or, yawmyaq pov shaqzanq jeq keuvle ngae Aqda Miqyaer-or, ngamaf khoerjeq heujeq-anr baenae daeqlaef lar nya. Aerkhawf ni Aqda Miqyaer-or, nawq-anr baenae maqjaceuq nyani jawrluf nya. Haeq iqnan nae taf nar Aqda Miqyaer-or, ngamaf shaqzanq keuvle ngae tiqjawr ngamaf laqkhaq caer nya lar-awr nae Aqda Miqyaer-or, ngamaf-euq jan jeq heu zifdan ni pyeuf nya lar-awr nae Aqda Miqyaer-or, ngamaf or nya dzaeqlar nyani Aqda Miqyaer-or, hawr-eu nawq-anr baenae jaceuq lar nya dzaeqlar ni Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf nae jawr nae ngamaf baenae yawmuiq-aer sheuqghae bosav naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mya dae haeq gar baenae jawr nae hawluf-eu yawqghaq navluf khoertav nawq-euq nuisar of-eu jeq, nawq-euq laqkhaq caer-eu jeq dov ur naeq lawr Aqda Miqyaer-or. Bi keuvle lawq, nawq-euq dawq ngaeqghae-eu jeq bi keuvle lawq Aqda Miqyaer-or. Haeq gar baenae ardov aqsur khoertav khawf ni Aqda Miqyaer-or, aqyawf-euq nymrdanq, nymrdanq zaqciq-eu laer nga lawr Aqda Miqyaer-or, yaciq-eu aryamq tsaqlar nga laer aer mae Aqda Miqyaer-or. Aqda Miqyaer-or, haeq ciq ngae tiqjawr Aqda Miqyaer-or, zaq heughaq nawq lafkhoer anaeq ma. Nawq-euq lafkhoer Aqda Miqyaer-or, gaqlar paq-aer ghae-eu zaq tiq ghaq bipyeuf-awr nae Aqda Miqyaer-or, aqda aqma-euq zaq gaqlar paq-aer ghae-eu zaq bipyeuf ni Aqda Miqyaer-or, nawr cawba naeq siq hawr-eu aqma ghaq-euq khoertav khawf ni Aqda Miqyaer-or, yapuq ngae tiqjawr Aqda Miqyaer-or, yawmuiq-aer hawteq hawpir naeq siq Aqda Miqyaer-or, mawrdo maqaer, nuima maqaer, saqlaq maqaer, yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-or, nawq-euq lafkhoer anaeq ma de hawr-eu Aqda Miqyaer-or, haeq heu nymrjir lafkhoer khawf ni nawq-euq lafkhoer par naeq ma. Aqyawf piq-aq Aqda Miqyaer-or, aqda yawmuiq-aer da nya-awr, aqma yawmuiq-aer ma nya-awr nae, zaq heughaq khawf ni yawmuiq-aer daefnya ni khawf ni Aqda Miqyaer-or, nawq-euq lafkhoer anaeq ma de Aqda Miqyaer-or de. Hawr-eu Aqda Miqyaer-or, haeq gar baenae ardov heughaq khoertav khawf ni Aqda Miqyaer-or, nawr nawq-eu nuima tsaq-eu aqbur tiq ghaq laer aer lof-aer Aqda Miqyaer-or, nawr bifnaeq lawq Aqda Miqyaer-or, nawr nawq nae baetaq-eu arguv Aqda Miqyaer-or, yawduir ma-aer muiq arguv pyeuf-eu mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawr bif-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer Aqda Miqyaer-or, aqyawf-anr tsaqni, nawq-anr tsaqni Aqda Miqyaer-or, nawq-eu nuima tsaqni Aqda Miqyaer-or, aqyawf-anr bifnaeq lawq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, yawqjeq navluf, yawqjeq navluf, iqnan yangaeq-awr yatmr yawqjeq navluf, yangaeq-eu yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-or, nawq-euq lafkhoer anaeq ma. Yashar-eu yawqjeq navluf nawq-euq lafkhoer anaeq ma. Nawq-euq maeqshi yawshawr jeq bipyeuf lawq laer ngamaf shar-eu jeq pyeuf ma. Aqda Miqyaer-or, teumirnae haeq nymrcif aryamq lafkhoer yaghawq yaghae yawr nae yayuf ghaq-eu gar maqaer, nawr yawmuiq-aer hawteq hawpir naeq lawr. Nawq-euq gaq-eu jeq yawmuiq-aer bifnaeq lawr. Nawq-euq gaq-eu jeq bibyan lawr. Jawrsar maqdov tsawrhaq jawrnar khawfni jawrsar dovlar. Nuisar maqov tsawrhaq jawrnar khawfni nuisar oflar. Laqkhaq maqcaer-eu tsawrhaq jawrnar khawfni laqkhaq caerlar nyani Aqda Miqyaer-or, nawq-aq lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoer guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Ok. Baqbaq maqshir aqjeq-aer gaq, ngar maqsiq nya. Aqmeq jeq. Guiqlanq ma de, ngar khawfni guiqlanq ma, nawmaf lafur-anr nae lawr, ngamaf laer mya, ngar tiq taef jawrgar lawr. Nawmaf lafur-anr nae ngaq mirnae ghaq tiqkawv lof yurgeuf gar tiqkawv lof-aer narhaq naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqdui dui ma de. Yawpov yawq parmawr joer taef-a lawq, ngaq-anr keuvlar ngae-aq, 10 ghaq taqmya-a lawq. Teumirnae yawqha lawrluf guiqlanq ma laer aer-eu jeq pyeuf ma de. Ok, tov nar-eu gar baenae dawqcar heubymr nar aqkar, aqkar aqjeq yamawr aqjeq yapyeuf lawr khawfni laer maqguv laer aer-eu jeq mirnae, iqnan heugar ghaq biflar-eu shaqzanq garkawv-anr tafler-awr nae tsaqler mirnae garkawv ni heubymr yur nae lar-euq ma lawq. Miqyaer bosav luf de, Miqyaer bosav de, guiqlanq ma de. Ok, teumirnae dawqcar lawr, heubymr narhaq-awr nae aqsaq saq-ir ma laer aer-eu jeq pyeuf ma lawq. Yawqha navluf Miqyaer bosav de, guiqlanq ma de.